Хымш Аҟәа имҩаԥыслоит афольклорист, алитератураҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Артур Аншба изку жәларбжьаратәи аҭҵааратә конференциа «Кавказ ажәларқәа рфольклор, аҭоурыхтә ҭынхеи иахьатәи абзазашьеи». Уи рҽаладырхәырц Аԥсныҟа иааит Ҭырқәтәыла, иара убас Нхыҵ Кавказынтә аҵарауаа. Аконференциа алахәылацәа рахь Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалара даԥхьеит Владимир Занҭариа. Аҵарауаҩ, апатриот ду Артур Аншба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатә аҵак ду амоуп уи игәалашәара амырӡразы, ихаҭара аҵаулареи иусумҭақәа рымҽхаки раарԥшразы. Абри атәы рҳәон аконференциа аартраҿы иқәгылоз аҵарауаа. Артур Аншба дреиуоуп амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа. Уи инаҷыдангьы ҵарауаҩык, фольклорҭҵааҩык иаҳасаб ала иара иџьабаа рацәоуп. Артур Аншба ибаҩхатәра ааԥшит аԥсуа фольклор лымкаала Нарҭаа репос ҵарадыррала аҭҵаара аус аҿы. Иуадаҩуп аԥсуа фольклор иазикыз амонографиатә усумҭақәа анализ рзуны иақәнаго ахәшьара рыҭара. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭазы Артур Аншба иусумҭақәа рыдлаԥса иҿыцу ажәа аҳәара залшом. Уи иҭынхаз аҵарадырратә усумҭақәа аԥсуа фольклористика иреиӷьӡоу адаҟьақәа ируакуп. Афилософиатә ҭҵаарақәа ркандидат Олег Домениа аконференциаҿы иҟаиҵаз ажәахә иахьӡын «Аҵабырг иазкыз аԥсҭазаара». Иара иажәақәа рыла, иҟоуп алитература аҭоурых аҟны еиԥш, егьырҭ адоуҳатә цәырҵрақәа рҟынгьы збаҩхатәра аҵкыс зыуаҩра иаҳау, ма зыуаҩра аҵкыс збаҩхатәра акырӡа иаԥнаго. Артур Аншба иуаҩреи ибаҩхатәреи хеибарҭәаауан, еинаалон, иҿагыломызт. Иара ибаҩхатәра акырӡа иҵаулан, иҭбааз иерудициа даҵаҽырбомызт, уи ала аӡәы дларҟәны иара иҽаҳареикуа дыҟамызт. Иҟазшьа ианыԥшуан аамысҭашәара, аԥхашьаԥхаҵара, ахӡырымгара. Заҵәык уи иалкааны дзышьҭаз, аԥсҭазаара зыхҭниҵоз, иагьзыхҭниҵаз ари ауаҩра, ақьиара, аразра, аҵабырг рыхьчара акәын. Аҵабырг иара изын ҟәыӷаран, ламысын, хаҵаран, уаҩран, амалқәа ирмалын. Спиноза иеиԥш иара илшон сара сыԥсҭазаара аҵабырг иазкуп ҳәа аҳәара. Илшон хаҵаҵас, хьаҳәхьачарада аҵабырг ахьчара, избанзар иара адәахьала заҟа дҭынчыз аҟара аҩныҵҟала деилҟьан, деилашуан, дықәԥаҩын. Аказы дкымызт, иажәеи иуси мыцхәы ианаалан еиқәшәон. Ихы шымҩаԥигоз еиԥш дхәыцуан, дышхәыцуаз еиԥш ихы мҩаԥигон. Артур Аншба дравторуп аԥсуа литература апроблемақәеи афольклори ирызку 50 инареиҳаны анаукатә усумҭақәа. Ифундаменталтәу иара иусумҭақәа рахь иаҵанакуеит амонографиақәа: «Нарҭтәи аҳәамҭақәа рсахьаркыратә ҷыдарақәа», «Нарҭтәи аепос апоетикатә ҭҵаарақәа», «Аԥсуа фольклор», «Аамҭақәа реигәныҩра» уҳәа арҵаратә процесс аҿы ихархәага дуны иҟоу, аха ҳаамҭазы зԥыхьашәара акыр иуадаҩу ашәҟәқәа. Жәларбжьаратәи аконференциа аусура иахшан асекциақәа рыла. Урҭ рҿы ақәгыларазы гәыԥҩык Аԥсни аҳәаанырцәынтәи аҵарауаа ажәахәқәа аздырхиеит. Амра Амҷыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.